Yebo, hayi, njalo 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 njalo, ayijiki kuma isinje. Right, hayi, what a wonderful day. Umanzini ke thina. Ya, ake ngiphinde ngibuze, yazi, kodwa futhi angibuzi, ngiyanitshela ukuvuka, nizovuka emaqandeni, nizovuka emaqandeni, ngiyanitshela. Kukhona umuntu ongakhuluma ngotikoloshe nama-boys, athi unama-boys yena, athi unani nani, quick ale year later usezositshela ngomsamo, uzosidakela wena, usitshela ngomsamo. Ama-boys. Hey, nizovuka le ukuvuka, nizovuka emaqandeni, ngiyanitshela, nizovuka. Hayi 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 hayi, hey bafethu, ngiyanitshela, sikomunye umhlaba, niphile njalo niyeso.